Croeso nôl I chi. Dathlu nawr Sant y Gwyddelod yda ni yma yn y gegin efo Lisa, dydd St Patrick Hapus I ti. Ia, i ti hefyd. Ac ti'n mynd I baratoi bwyd Gwyddelig gen I? Traddodiadol Gwyddelig. A peth cyntaf fi'n credu sy'n wedi meddyliau pawb, amser chi siarad am pethach Gwyddelig, yw'r Guinness. Felly ni'n mynd I wneud cawl gyda cigeidion a Guinness, a dwi wedi dechrau fan hyn. Dwi jyst ffrio bach o'r cig, felly byddai hwnna mewn fyna nawr. Beth ni am wneud yw rhoi bach o liw i'r cig, so mae gyda fi darn cigeidion ar gyfer neu casor oli hwn. Sy'n eisiau prynu'r stwff trud, just achos mae hwn yn mynd I fod yn y ffwrn am ryw 2 awr a hanner. Felly ta beth yw'r cig, safon y cig, bydd e yn coginio ddigon hir I feddalu. Ti'n gwybod, bydd y cyfan, ti'n gwybod y darnau bach yma, yr sam ac yn y blaen, bydd y cyfan yn toddi ac yn... Dwi jyst wedi gwirioni gyda'r gillell na. Mae hon yn gillell da. Na ddim mil ar gillell. Ydy, mae hwnna'n un dda. Felly bach o olew, unrhyw olew chi'n cadw gartre, a jyst ffrio hwnna I roi bach o liw iddo fe. Ac masau Gwyddelig ydi, wel, byddai'n fod yn gigeidiwr yn Gymru, medda'r Lisa. Wrth gwrs I ni, ond dim iddyn nhw. A wedyn at hwnna, ni jyst yn ychwanegu, os ti'n moyn troiad o'ch chi hwnna, mae gyda fi yr llysiau fan hyn, felly wenwnsyn, a beth dwi'n gwneud yw jyst I torri fe mewn I cwarteri. Dyn ni ddim yn moyn yn rhy fach, tip bach I chi I glai wenwnsyn yn gloi iawn, fi wedi gweud o'r blaen. Jyst torri fe'n hanner, torri fe mewn I cwarteri, a wedyn fel arfer, cael gafel yn un pisyn, a mae'n dod off yn rhwydd iawn fel yna. Fi wedi defnyddio hwnna. Wyt ti? Fi'n cael ti'n dweud o'r blaen, a mae yn syfiant. Wel, ti'n gweld trwy'n neud na, does dim gyda ti y stydd y wenwnsyn yn dod mas, ac felly mae'n arfer lot o... Na, des, wrth gwrs. Felly torri'r blaen. Siwrna mae hwnna wedi brwnio, gath hwnna I fynd mewn i'r badell gyda'r lleill. A reswm dyn ni ddim yn torri fe fwy man yna, fel wedys ti, mae'n y ffwrn am 2 awr a hanner. Nawr, os ti'n mynd I dorri fe mewn I ddarnau bach, bydd y cyfan yn mynd yn slwtch mewn yn y sydd. Bydd y blas yna, ond bydd ddim gyda ti yr ansawdd I ti moyn, ti'n gwybod? Mae'n barod, ti'n meddwl? Odi, mae hwnna'n iawn. Geith hwnna I fynd mewn. Just I selio fe. Nawr, mae 2 ffordd o dewhau y saws fan hyn, dod â hynna mewn. Gallen ni nawr fod yn gorchuddio'r cig gyda blawd plaen yn y man cynta wrth I ffrio fe, a dod I fe yn y badell. Neu allwn ni just allwys hwn dros y top nawr. Fodwn ni fe mewn nawr. Dewhau'r saws, ti'n dweud? Mae hwnna wedyn, wrth bod y saws yn coginio, a'r cig yn coginio, mae'r saws yn tewhau. Mewn fyna, mae gyda fi yr moron, a na gyd dwi wedi gwneud gyda'r moron, dwi ddim wedi pilio nhw. Mae'r rhain yn cael ei golchi mewn peiriant, mewn ffactri cymaint yddi yma. Os nag nhw'n disgwyl yn hen, maen nhw'n ffain fel maen nhw. A dwi jyst wedi torri nhw ar bach o slant fel yna, I gan nhw disgwyl tyma bach fwy deniadol yn y stiw. Mae'r maeth yn y croen hefyd yn dydi am hwnni, mae'r maeth a blas yn y croen. Wel, mae'n rhai llysiau, falle bod dwi'm yn gwybod, ond mae'n drenu bod ni'n creu gwaith trwy clicio y llysiau yma, a na malian, does dim eisiau yn gwmws. Felly mewn at hwn wedyn, dydwn ni bach o bybur di. Mae lan I chi faint chi am ddodi, dwi'n hoff o bybur di. Beth ti'n defnyddio fan hyn? Pethau bob dydd, pethau syml iawn I nhw, ynddi fe? Mae hwn, fi'n gwybod pobl Gwyddelig yn bobl, eitha normal. Fi'n licio pobl gwledig, maen nhw mas fyna nawr yn gweud wrth gwrs bod ni'n normal. Pobl gwledig, ti'n gwybod, mae hwn yn rhywbeth traddodiadol, maen nhw wedi cael fel cawl Cymraeg. Yn gwybod. Nawr de, gall hwnna nawr, dyn ni ddim mewn gyda... Fi'n teimlo pobl yn dechrau estyn am y ffôn wrth bod fi'n siarad. So mae hwnna mewn fyna, ni'n ddod I 2 ddeilen bach bei mewn gyda fe, a hefyd ni am ddod I bach, nawr mae hwn yn anghyffredin felly, pinsiod o siwgr, neu llon llwy de o siwgr, oherwydd, a dyma dy randi, gyd I allwys hwnna mewn felly. Reit, dyna ni. Ti'n mae fe'n eitha, dwi ddim yn eitha cwrw, wedi ti bod hwnna'n bitter, ti'n meddwl, nag e bitter, ond mae blas eitha... O, mae blas chwerw iawn arno fo. Felly mae hwn nawr yn... Rhyw fath o stout ydi o, dwi'n meddwl, ynddo? So mae'r siwgr... Dwi'n wedi gweld o'r blaen, dwi'n mynd gyfarwydd â Guinness fan hyn, ond mae'n dweud, ti'n modd, mid-strength. O'n i'n meddwl mae dim ond un math o Guinness oedd ar gael. Wel, ti'n meddwl beth, dwi ddim yn ifed Guinness. Ges I dyferyn neithwr wrth paratoi'r saig yma. Ddim yn hoff iawn, ond dwi'n mynd i gael cwrw o gwbl. Mae llai o alcohol yn hwn fel mae'n digwydd bod, felly mae'n gret ar gyfer coginio, achos yr un di'r blas. Wel, yn gwmws, ond hefyd gyda llaw, os oes yna rhieni mas fyna meddwl, o, llwn i beth a coginio hwn i'r plant. Wrth coginio, mae'r alcohol yn diflannu, felly di hwnna ddim yn broblem o gwbl. Bod hwn yn mid-strength, ti'n meddwl, os oes yna un fwy cryf, does dim gwaniaeth. Wedyn, mae'r stoc, mae gyda fi stoc cigeidion fan hyn. Anamal iawn dwi'n defnyddio stoc cigeidion, achos mae blas cryf ofnadw gyda fe. Ond yn y saig yma, fel wedys i, mae cymaint o flasau mewn fyna, mae'n neud y job yn gret. Felly, mlaen ar clawr. A cyn bod ni'n rhedeg mas o amser, mae gyda fi'n fan hyn wrth gwrs wedi gwneud gynnar. Sori. Mas o'r ffordd di. Nawr ti'n denu mas o hwn.
Ma' hwnna wedi bod mewn 2 awr neithwr a jyst wedi coginio trwyddo heddi nawr to. Jyst er mwyn twymo fe. Os dyna'r clawr, gewch chi weld. O, dyna ni. Sydd fyna. Yr arogl na. Ond i am poeni pan wedi sy'n bod yn mynd i gymryd 2 awr, bod ni'n mynd ar y troi am hynny, a bod nhw'n mynd i fynd ar hyn. Na. O, na! Nawr, mae gyda fi fyna, os nid i estyn y bowlen, yr sosfan fyna, mae gyda fi tato. Nawr, i wneud tato colcanon traddodiadol, beth bydden ni'n neud? Os ddod â'i hwnna fyna, os hanner munud gyda ni. Tato poch, mae gyda fi bresych wedi ffrio. Cyfuno'r cyfan, bach o halen a ffibr, bach o lath falle, a bach o fenyn, a wedyn gweini hwnna wrth ymyl. Dim eisiau gwell, ys e? Wel, mae hwnna... Ar ddiwrnod o'r, falle nid fel heddi, ond ar diwrnod o'r, bydde hwnna... Mae hwnna'n neis. Mor neis. Ni'n mynd i joio hwnna nawr, Jar. Gret, da ni'n mynd i fwynhau hwnna. A fyddi di nôl nes ymlaen hefyd yn byddi efo mwy o fwy traddodiadol. Ie, bara soda nes ymlaen. Gret, nawr ten. Gyda'r tywydd braf dros y dyddiau diwetha, falle bod nifer ohonoch chi wedi dechrau troi'ch sylw chi at yr ardd unwaith to, achos mae popeth yn dechrau tyfu ffwl pelt ar hyn o bryd, yn dwi? Yndi, a dyma gynghorion ieuan felly. Am be i wneud yn yr ardd yn ystod mis Mawrth.